horas. Andorang subongat hita tu pasauran dohot debata parjolo mahita martang yang nohom di ingan atabe. Amin. Hurene tuhata nungasa cita tu minggu parningotan hari hasa sahur ni tondi parbadia. Tondi parbadia do manjau papunguhon dohot pahaton parsauran ni akan aporsea imana kinoaran huria. Tondi parbadia do nang mengajari hita mengatusi lomo ni rohani debata. Alani upasatma Tuhamu selamat hari Pentakostama dihita salutna. Di pesta parjolo parningotan hari hasasor niton di parbadia sadarion ditugu-tugu dohita mangkaposi pabuaton di pangapul dohot hasitong ini do manogion hita tuna nasa hasitongan diduk Tuhan Yesus audo dalani hasitongan dohot hanguluan alni tu ibana dohita marguru jala di bagasan ibana dohita mardalan di hasitongan atong hita kana mar pinahara maul ni Jahoba jalana toktong masih oleh asini rohana beta mahita marsobba lahu mamuji dohot pasangapun tuata ro mahita marolop-olop tujolona marende mahita. Marhite-hite guarni debata ama dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot guarni tondi parbadia natumu palangit dohot tanoon amen. Songonondo nina Tuhan Jahoba leonokku Tuhamu roha naim baru dohot tondi naim baru tu bagasan ati-atemuna
jala usatukku roha batu sian daging muna, jala lenokku tuhamu roha namar pahilalaan, jala lenokku tundikku tu bagasan ati muna, ahodo mabaisa asa marparangi hamu di bagasan akapatikku, akahumu kupe rautun muna, jala patuan muna do, haleluya. Haleluya, haleluya, martangi yang maita. Ali Tuhan dibata amanami, hodo menondangi, jala mengajari rohani akan porsia di hatam, marhite-hite tundi parbadia. Sai buahai ma rohanami, asature parohanami, marhite-hite tundemi, asatoktong dami rohanami, mangalasson hagogoon nai, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangion hamu patik nilibata di pesta parjolo parningotan hasasor nitun di parbadia sadarion iman atar surat di Rum walu ayat 12 sat 10 tolu onpe ale akadongan unang behita mengaduk di daging mar parange mar guru tu daging ay molo mar guru tu daging hamu mar parange mate mahamu alai molo dipamate hamu parulani pamatang marhite-hite tondii mangulu mahamu atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata ali Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulau naubar tupatikmi amin. Tatopo timadosata
tuado pani debata martang yang maita. Ale amanami jala debata nami na di Banua Gijang. Di pesta parjolo parningotan hasasor ni tondi parbadia sadarion rodo hami tuado ponmu manopoti dosa nami. Buto hami hodo hasitongan dohot hanguluan. Jala tondi parbadia ido nama donugo hami tu dalam hasitongani. Alai pakorhon ni revolusi industri na apa-apa tonon gabe tertait doronami holan mengarodoti jala mengoposi hasitongan marojahon tu pikiran dohot pangutusian nami sadiri nungalo bisa tahun lain huadau pihami covid 10 siaon adong do debasen hami nang manjalo vaksin ala naung boboson di jabu gabi hurang duhami mengarejai diri nami di habengetan gabi turujun mengulu protokol kesehatan tinot peton ni pamarentah nami HP melosongoni hami doson napasat diri nami do hami tu sahid corona na jobuti sese sama sudi dosa nami asa mengulu hami di bagasan asini roham sai pargogoi mahami asa margogo hami mar hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami amin. Baga-baga ni debata taringatu hasesaan ni dosata. Isi be mangulon akka na pinilit ni debata do nama mitori. Isi do nama dabu hamagoan. Kristus Yesus do nang mate. Alaida daholani nang mulak mangulu do jala disamu di debata do ibana mangun dihun hita. Hasang apen ma di debata nan gijang. Amin. Hata ni debata turupuk di hari mingguan imana tersurat di Hesekiel itu 30 itu ayat 10 sada roh di ayat 14. Songnon mahatana dungi nina ibana muse tuau ale anak ni jolma akahulian sadok pinoperni Israel doi idama akan asida maddok lungatung masak holi-holi nami jala pesan arok-arok nuranami nang pidong dohami. Jadi tandunmu nama Audu Jehovah ya dung hukap tanaman muna
jalo hubuan hamu nakok ale bangsaku sian tanaman muna. Ima saatna martua doakan na tumangyon hata ni dibata jalan opioksa. Amin. Tahati dakon maha persyatai songon hati dakon nidongata sapersian bisa dok portibion rap mahita madok au kursia di debata Jehovah ido ama pargogo nasotu dosan natmu palami dotan au kursia di Yesus Kristus anak di debata Jehovah nasasadai iman tinuko ni si Maria naga begabian sianton di parbadia andoran sohukuhan ido tuhata natu mau na bernit di pengumuman isilatus nama tetar pajal do ibana di hau pinursilam tua tu bono turu di tanam namulak memulu di hari batu nama naik tu surgo lahudu tu siamun di bata Jehovah amanai pargogo nasahatu dosani di sima ibana mamulak sogot tu tanon mangumi halak namamulu namate au korsea ditondi parbadia jala adong sadahudia nabadia hudia hatopan halak Kristen akan nabadia doa diasa saning dosa doa dihatai namandok mulak mangulus sobat daging nama halek nama mate doa dihamuluan na sudah. Amin. Koro virtual PowerPoint.
Gota Sadarion. Tikting namasa di AKBP Sutoyo Minggu 23 Mei 2021. Perjolo. Goar dohot topik minggu. Goar ni minggu ta sadarion ima pesta perjolo perningotan fasa sahur nito di Perbedia. Manang pentak pesta perjolo. Jala topik minggu. Tor di pangapul dohot hasitongan. Paduahun tik-tik perbagason. Tik-tik perjolo. Nang majalo pasu-pasu para dongas saripeyong mar panguli Reja Tanta Putra Manihuruk Eskom anak niamata Lili Joeng tubuni enata Nita Tanta Wijaya luas ni HKBP Sutoyo Resort Sutoyo alamat sektor Perserahan Dohotorwana Ida Lestari Yuniarti Boru Sialoho S.Ikom Boru niamata Situa Dr. Andos Miller Sialoho Tubuni enata Risdonna Pariatna Borubajetan Ruas Niaga BP Sutoyo Resort Sutoyo alamat sektor Halim Pamasumasuan Sabtu 5 Juni 2021 di gereja KBP Sutoyo Resort Sutoyo masuk pukul sia wib di pasu-pasu tuhatta manasida nanang memuka perdonga saripeoni ruas nataba mulai sadarion Minggu 23 Mei 2021 di Jaloro gabe ruas nia KBP Sutoyo ima keluarga Boy Gordon Duluk Seribu inangi Jenny Buruhutahayan daftar ulang alamat sektor Kampung Masal Popaton melengkapi fungsionaris Surya domu tu pengunduran diri di fungsionaris na berjolo di rapat Surya 20 November 2020 dot merhite WhatsApp grup berhalado nasalpui Ketua per tahun Situa Hasiahan dot anggota per tahun Situa M. Syalo dot Situa Elektronik Bendahara Huria Situa M. Boru Pasaribu Ketua Dewan Marturia Situa Erhal Gultom dot anggota Dewan Koinonia Situa Pesitorus na di Selasa 6 April 2021 di rapat Manang Sermon Perhalado dot rapat BPH Dewan-Dewan Nunga ditotopon guar-guar na dituruan songon fungsionaris pengganti na baru tu periode 2024 Ima Sada Insinyur Situa Insinyur S. Hijabat Ketua Majelis Perbendaharaan Situa RPM Siregar anggota Majelis Perbendaharaan Situa Emarbon anggota Majelis Perbendaharaan Situa LP Munte Bendahara Jemaat Situa SN Sianturi anggota Dewan Koinonia Situa Bepak Paham Ketua Dewan Marturia Situa SC Simanjuntak anggota Dewan Marturia Inang Nelly Borusitorus Ketua Seksi Jeding Tanangnya Komanasida naung ditotoponi asabui dengan mangula di Huriana bahen hamulion ni guar nituani Marhiteon Kuria Pasato Mauliate di Pakobasion ni amang inang naung digatihon Domutusi asa dengan merdalat Pakobasion administrasi ni Huriata Pinangido tu pengurus na digatihoni asa dipasahat malaporan pertanggungjawaban keuangan dohot administrasi dohot sude dokumen gereja suak songni aka kuci lamari dohot brankas ni Huria tu uluan ni Huria di bagasa tikkina jonokon di pasu-pasu tu hattama Huriana pelean tujolo ni langgatan di minggu sadarion 27 Mei 2021 membartu kalender gereja KBP ima pesta perjolo perningotan hari hasasaur nitor di Purbadia pantai pesta perjolo di ganup ibadah duksipul jamita papungu peliat tujolo ni langgatan dohita bahen manupahi ulaun pe kabaran Injil HKBP Marsogot Senin 24 Mei 2021 di Patuba Huriata do pesta peduahun perningotan hari hasasaur nitor di Purbadia manang pentakosta peduahun masuk pukul 10.30 WIB di Patuba do marhite ibadah offline tatap muka
dohot live streaming di ibadah Pentakosta Padua ini. Jala di ibadai papungu peliat tujolo nilanggatan do hita tu ulaun keadilan, perdamaian dan keutuhan ciptaan KPKC KBP. Di hari Minggu nanang ro tanggal 30 Mei 2021 di sudah ibadah papungu peliat tujolo nilanggatan do hita tu ulaun kategorial remaja KBP dohot diakonia sosial HKBP Sutoyo lasma rohatta lau pasahata peliane onopon pertanyaan sektor live streaming di Patupa Huriatta do pertanyaan sektor di Huriatta marhite ibadah offline di gereja dohot live streaming di hari Kamis tanggal 27 Mei 2021 masuk pukul 10.30 nahina suhuton sektor Mayasari pinangido matu ruas na di sektor Mayasari asamat dohoti pertanyaan ini jala ruas na di duruni sektori boy mamad dohoti marhite ibadah i marhite live streaming link live streaming pertanyaan ini disagihon situa sektor 30 menit adorak so di pakap ibadah i marhite tiktingon pinangido matu ganop ruas asamar siuruban laho masagihon link live streaming pertanyaan ini turuas naseng marsangak madebata pabeduan. Pertanyaan sektor Cibubur Jumat 20 Mei 2021 di Hobasi Huriatta do pertanyaan di sektor Cibubur marhite Zoom meeting nahina suhuton ni keluarga SCHite inatai El Borusiahan masuk pukul 20 WIB Zoom meeting ID menang password di share marhite WA group Pawalu kebaktian bulanan PS Kasih Fire di hari Jumat 20 Mei 2021 di Hobasi Huriatta do kebaktian bulanan di paduan suara Kasih Fire HKBP Sutoyo maringanan di gereja masuk pukul 10.30 WIB buah-buah turuas taringot tu iuran songon naung tinik tikon di minggu nasalpu mamuka minggu perjolo Juni 2021 di warta cetak papotohonon ma akagor ni ruas nok pasahaton iuranna sahat tu Mei 2021 marhite buah-buai boima idauta iurattabe molo adong nahurang manang nasala boima dipanenggan marhiteomma sinosohon puhita ganup asa taingot malaho pasahaton iuratta tuhuria marhite situa sektor tabe manang tu sekretariat ni huria di pasu-pasu de Batama Huriana pelatihan tanggap bencana Khobar tu program ni AKBP Distrik Walu DKI Jakarta patupaun ma pelatihan tanggap bencana marhite tiktingon pinabotoho tu akana poso narade naing madoho di programi asa di pasurat madirina tu sekretariat ni Huriata pasapul sadahon pelayanan seksi kesehatan tu ruas na lansia di hari Minggu 30 Mei 2021 marhite seksi kesehatan di Patua Huriatta do pengukuran tekanan darah turuas lansia di Patupa mauloni duk silpu ibadah pukul 6 WIB pinangido tu sude ruas ni Huriatta naung lansia asaro madohoti ibadah do tulauni barita habot neroha nunga jumolo marujungolu ruas ni Huriatta perjolo turianna borunenggolan na di hari Senin 10 Mei 2021 umur 50 tahun na hinabaluhon ni amang sumurung simanulang ruas ni sektor perserahan
napaduahon Marialan Boru Sinaga na di hari Rabu 15 Mei 2021 umur 64 tahun. Nama kabaluhon amang sihar Raja Guguk Nahinan ruas ni sektor perserahan. Tuhattama mangapuli sudah keluarga na ditinggalhon. Pasapuluh tuluhon sumbangan bunga nilanggatan. Di jalo huriat tado sumbangan bunga nilanggatan di minggu sadarion ima sian keluarga Nyonya Manurung baru na 70 sian sektor Jatibening. Hamolatean nasida di pardonganion di debatatu nasida ke keluarga. Di pasu-pasu tama nasida napasatu sumbangani. Lau pasikop petiktingon boy mata jaha ditikting nau dicetak huriata songonima sahat ditikting ni huriata minggu sadarion di pasu-pasu debatama kita saluhna butima Marinde mahita memuji debata laos tapasahat mapelens sada A sada B.
Main di batana sumurung sian saluhut roha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Horas madihita. Hamuna manami na nami na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus. Hatani di bata nagabi jamita dihita di bagasan Minggu Pentakosta na barjuloon. Dene dosian Evangelium ni si Johannes bidu 10 ayat 4b saat rodi ayat 15. Marhiti topik todi pangapul dohot hasitongan. Ujaho matuhita ganup tapi utiut ma di bagasan rohata songonon ma tarsurat desi. Aidada sian mulana hubabu itu hamu alarap dope hita. Alai nalau maau nuaing manopot namar suruau. Jaladang adong manang isi hamu manukunau nalau tu dia doho. Lam duk tahe rohamuna ala hudok songoni tu hamu. Alai nama dok nasitong duau tu hamu. Ulimuna dui ialawau. Ai out solawau dang naro pangodiani manopot hamu. Alai anggolawau suruh kudo ibana tuhamu. Anggodung ro ibana ajaran nado portibion taringo tu dosa doho taringo tu hapitoron doho taringo tu uhum. Anggiat anggo taringo tu dosa imana soporsia nasida diau. Anggo taringo tu hapitoron imana lawau manopot damang jadi dangbe idomuna au. Anggo taringo tu uhum ima naunghona uhum iduk ni portibion. Godang dopenian sidohonokku tu hamu. Alai dang terbuan hamu dopein nuaing. Alai dungro tod di hasitongan nani do odeng togi honon ni ido hamu tu bagasan nasa hasitongan. Aidang adong si hata honon na sian sadirian na. Nabi negi na ido hata honon na. Barita honon na do tu hamu nanaing masa dope. Pasangapon na do au. Ay jaloon na do na diau. Laho mamarita hosa tu hamu. Saluhut na diamai na diau doi ubahen na hudok jaloon na do na diau laho mamarita hossa tuhamu ido sahakna hamuna manami na nami ruas ni Kristus na hinaholongan nunga sahat hita tu Minggu Pentakosta na parjolo. Pentakosta lapatan na ari pa-50. Detong sian hahehion ni Tuhan Yesus. Molo tayo tong mar 50 hari ma mulai sian hahehion na sa hatutikyon. Jala di Pentakosta di tadaido marhiti Pentakostai di ari sadari ima hasasaur ni tod di purbadia. Hasasaur saur tod di purbadia turun Roh Kudus ke dunia di sada inganan di Jerusalem ujui. Fakta sejarah dui jala barita nahya masa dui di dalam sejarah ni Portibion. Dang angan-angan manang ilusi rupaning ceritai. Ale fakta sejarah dui ala bodu tajaha marhiti na sinura ni si Lukas di apostel di ulau ni aka apostel bidudua mulai sian ayat sada saat rodi ayat 10 tumakas do tarida disi songo dia do hasasaur ni tod di perbadia na perjulu sahali secara kolektif di Jerusalem hatihai ditadai marhiti na marjamitai akasisianna marhiti bahasa hata nabinuan nasidabi
Ale halak na asing, na sohea, manang na somaboto, hatai, manang bahasai, gabi masyatusan. Berarti tondi porbadia, berarti roh Tuhan memampukan manusia supaya dia mengerti dan memahami, mangatusi asa molo halak na masyatusan daudui sian ngulu na masyat Tuhan ate. Jadi molo nunga masyatusan tabudo rupaning pola do huriata hakabibi dang sudibi huria mamestahon hasasahor ni todi porbadia pola 2 hali. Ale molo huriata ikut 2 hali do di pestahon hasasahor ni todi porbadia. Idu makana nakinta bigi tikting na jinahon yang mangsitua marsogut ninna. Tapatu padope pesta Paskah, pesta pas Pentakosta na paduahon. 2 hari hita padudut mamestahoni ala memang las ni rohado hasasaur ni todi porbadia. Las dorohata molo ditaringoti nunga saur todi porbadia. Hasasaur ni todi porbadia berarti saur todi ni dibata. Domu tuhita sahur bersama Rab hita menyatu dengan kita, dengan kehidupan kita. Akana porsea doho portibion todi porbadiai todi ni debata roh Tuhan ada bersama dengan kita. Nunga sahur todina tuhita nunga roh todi itu hita nama dongani hita. Nah disuruh debata asa roh madongani jol mana porsea. Ido makana molo tajahan nakir taparon di ayat 4 bisa 2 ayat 7 songodidu cerita na rupaning. Ay tonani Tuhan Yesus dui. Di patorang nakin ay dada sian mulana hubabuay tuhamu alarap do pehita. Hamu nama nami na nami molo ditaringoti rap do pehita berarti tidak perlu double nomor Tuhanon ade. Cukup hanya satu Tuhan yang kita percayai. Nah di tonahoni ala memang nung ngadapotikina Yesus akan meninggalkan mereka. Nung ngadapotikina ikon marsirang manasida. Ay molo di hati parsirangan, molo di hatai parsirangan. Dang adong namekel halak na marsirang. Ido makana molo lagu parsirangan lungun-lungun do kan. Uji hamu mamangedhon lagu parsirangan. Ingot do petikis diaw. Kini tiba saat berpisah. Pisah hanya di lahir. Di hati kita ay kan lungun do kan. Dang adong halak mangedhon. Kini tiba saat berpisah. Ces na dang adong ni. Di namar sirang hitana dua da itu arsak itu persirangan. Yesus tahu, Allah tahu bahwa ketika mereka akan berpisah, ketika Yesus akan meninggalkan mereka, sedih sudah. Apalagi ditaringoti hapur suhud do jabar muda di Portibion. Dan adong janji Tuhan kebahagiaan. Mulut aja di Matius 5 kebahagiaan ini dengan versi yang lain do. Balik sianadok ni Portibion. Di moto Tuhan Yesus do bahwa mereka akan kehilangan teman. Di moto Tuhan Yesus do songod dia na di bagasan roh do pikiran nasida. Ise madongan nami. Isi mana mangodiho kami. Ido makana didok di bagasan tikyon ay nalaw maaus nuaing manopot na marsuru au. Didok diat onom lam dukduk tahero hamuna. Ala hudok songoni tu hamu. Ala dia pitu ada penghiburan
Alai naman dok nang sitong do tu hamu ulimu na dui. Ai saut ia lawau, ai solawau dang ro bangod diane. Ai keterbatasan do mau lupa jupang hita do fisik ate. Ya, terbatas sekali do hita mau lupa saurani secara fisik. Itu makan adong istilah martapak hudul asing-asing padohan. Alana roha dosa sitong na menyatukan kita, na membe kita sasada. Jala di rohai do neng digohi toddi. Roh ada semangat di si. Hamu nama nami debata do toddi. Jala Tuhan Yesus do toddi. Dan tersirang na tului. Debata ama anak doh todi sada dui. Imana juk tabigi istilah trinitatis. Ketritunggalan hasitulu sadaon di debata. Molo tung peta pestahon hasasaor ni todi porbadia. Nama mestahon hasasaor ni debata ama anak doh todi ido hitan wain. Na pabuahon bahuan nuaing nung ngasaur di bata di hita marhiti todina. Dang terpisahkan di bata ama anak do todi purbadia. Hasa saurna ditadai do marhiti pertubu ni huria. Ido makana ulang tahun ni huria do mulo tahatai hasa saur ni todi purbadia. Aina masai gebe jupang ma hatutubu ni huria hati hai. Jala oddo keunikan ni huria amanginang. Keunikan manang hasurungan ni puda, manang teologi, manang haporsiaon di hita hala Kristen. Ima trinitas, ketritunggalan Allah. Hasitulu sadaon ni debata. Jala tuminggu naro masuk mahita. Tuminggu trinitas. Hamu nama nami nah hinaholong di bagasan Yesus Kristus termasuk ma di hamuna ruas nadong di bagas nabi nama dohoti ibadah live streamingon molo tapes tahope todii hasasaorna ala hobartu guarni minggutta hasasaorni todi purbadia adong do manang nabi gahal nanang tatiup manang taatusi marhiti hasasaorna di bagasan obason na parjulu todi dang tarbahen si malolong ni perdagingon mamerenge marnidei dang tarbah kita mamereng todii dang berwujud todii jala dang tarida marhiti si malolong ni perdagingota alai buido tahilala unang adong madokon ngahubereng todii tidak dang tarbere kita yamang tarsongon alugo dang tarbere kita alugui alay buru taboto nadong alugo di garijaon marhiti na marhosa hita berarti adong alugui manang angin udara alay bu hita mamereng alugui daw jalabodo hita mamereng adong do alugui mula adong pangulus ni alugo na pangulus na rupaning alani alugo na sotaridai gabi boy majol mamarhosa gabi boy majol mamangulu alai dang tarbere kita alugui tapi bisa kita rasakan kita hidup karena yang tidak ada itu yang tidak kelihatan itu. Ido makana au pribadi amanginang molo huhatai manang dihatai taringo tu todi porbadia todi di bata sederhana do hupahami taringo tu todion rupaning ya dakku bawa tu manang piga hali hudok konon rupaning alai memahami todi sian sudut etimologi kata todi dalam bahasa Batak nado todi bahasa Indonesia na didok roh lai dalam bahasa Inggris didok umay spirit. Adong do memang mulai dok todi porbadia
Holy Ghost ninna. Alina jujut terbigi Holy Spirit. Sederhana dohu pahami. Taringo tu todion yang tidak kelihatan itu. Sian hata roh, todi, spirit, molo tapaula musi hata spirit nakin dalam bahasa Inggris, tu bahasa Indonesia, dilapati do hata spiritis semangat. Gugu dalam bahasa Batak. Itu makanya adong istilah keep your spirit on. Tetaplah semangat. Tetaplah hidup dalam semangatmu. Saya ini baru tabering bahwa sebenarnya todi perbadia, todi di bata, miat dihita, molo adong do semangat hadi batao dihita. Molo jupang do semangat gugu nasihat di bata dihita. Karena kita adalah tercipta dari Tuhan, oleh karena itu kita harus menjaga todi, spirit, semangat, nasihat dibatai. Apostol Paulus di Rom 12 ayat 11 di dokun unang sumurut ringkas ni rohamuna partodina girgir mahamu ului hamu matuhani. Dalam bahasa Bataknya, janganlah hendaknya kerajinanmu kendor, layanilah, biarlah rohmu menyala-nyala, layanilah Tuhan. Nomor lapatan dia menginang todi, roh, semangat tetap dijaga menyala-nyala. Itu makanya molo di bagasan ngulutta dangadong semangat hirana somartog di dojolme. Tapi ring ma di istilahnya halak bata kate. Adong do istilah paulak todi, majo todi nina. Karena tidak ada semangat bagi orang yang sudah dianggap kehilangan todi. Alai tabiri mamusi taringo tu todion, adong do todi nama namak-namak. Molo tatu si rupaning todi nama namak. Niri pudo todi niri mata. HP todi na hudar. Di parsermonan nami parhalado jupang do manukun na songone. Songo dia do membedakan todi na siya debata do todi na hudar. Ya pastilah pakorhonei do todion. Ay so tarboto todi ina songo dia. Dalam bentuk apa dia? Warna apa dia? Dan sebagainya. Ale pakorhon ni todi ido parbuin itu di Galate 5 ayat 22. Di sini matabere amang. Todi dia do nasonggop dihita. Todi dia do na mga rajero hatta. Todi aha do nami yang di bagasan ngulutta. Ido indikasi di jolma. Nong sinonggopan nong di parsaur todi ni di bata manangdang di bagasan nguluna. Terida maisian perbui manang parangena. Imara parjulu. Dang tarbere kita todi alai buiru tahilala. Terida do sian pakorhon manang parangeni jolmai todi dia do na di bagasan ngulunai. Napa dua hon todi dinamis dui. Nian dalam halon sedikit berbeda do hamidot akadongan taringo tu memahami todi. Alai amanginang nahya do huingot maka tatai piga-piga dongan termasuk au do sahalak padita senior hati hai mangulu do penasida hati hai anggo sonare ngamoding mantan sekjen GKPI. Inasida do sekjen na perjulu di GKPI. Amata pendeta Profesor Dr. Sultan Hutagalung. Ala Profesor Dr. Musena Sida, jala tabu na sida patorakon, gabi saya toktong mahuingot nandirok na isongonon. Roh itu tidak bisa dibatasi ruang dan waktu. Karena roh itu dinamis, bergerak dan hidup. Berarti moldang bui dibatasi ruang gerakna, ruang dan waktunya. Bergerak do todi bui do HP todi dang mian di nguluta di rohata. Dia bisa bergerak.
Saya punya catatan Alkitab amanginang. Molo tajaha di sada Samuel 16 ayat 14. Sada Samuel 16 ayat 14. Ketika itu hujahoma. Alai sumurut matod dini jahuba anggosian si Saul. Gabe guga rohana dibahen sada tod di najahat sian Jahuba. Mul tabiring dison ala bergerak do, dinamis do, tod di udok mo tuhangu. Jangan-jangan kita bisa seperti Saul amanginang. Tondi itu, roh itu bisa bergerak. Sumurut maninna. Ditinggal hon masih Saul. Ujungna dung ditinggal hon tod dini Jahuba ibana, guga mapikiranna. Dan dimoto betu dia jalamanang aha diulai bana. Ini referensi dari Alkitab. Jangan-jangan ketika kita piri-pirion, ya do piri-pirion hita kan? Anong do songoni ngamai tu atong do piri-pirion, unang dari puhamu merdele pengamaol, alenga piri-pirion. Tongdo. Ketika kita mendendam, ketika kita marah, ketika kita lasrohatta mamereng arsak nidongatta, ketika kita merencanakan yang jahat kepada orang lain, ketika kita mau mempermalukan orang lain, ketika kita tidak peduli dengan kebaikan, tetapi ketika kita melakukan sesuatu yang sangat-sangat tidak disenangi Tuhan, jangan-jangan kita seperti Saul. Sumurut todii sian nguluta. Jangan-jangan roh itu sedang meninggalkan kita. Itu makanya molo di ED 424 ate. Di buku hola saya hujah-hajah nakin dang adong tade honi rupaning. Anno pedang tade honon. Ayat 424 ate. Suarani todi ni tuhatai jojo di laosi ditulakoi saitan najia pau baroham dapoton Tuhanmu si sesa dosa. Didok di suara ni todi ni tuhatai jot di laosi ditulakoi. Berapa literatur yang saya baca, todi itu tidak mungkin bergerak dari jolma. Dia diam. Karena Tuhan telah memberikan, memateraikan itu kepada kehidupan kita. Alai buktinya, kenapa banyak orang marah? Kenapa banyak orang berbedai? Kenapa banyak orang membenci? Tuhan tidak pernah mengajarkan kita membenci. Dakia diajari di batahi tamahiti todina asa berbedai hita. Tetapi faktanya banyak orang Kristen yang percaya yang katanya sudah masuk di dalam hidupnya todi perbadia. Tapi saya bercokol simbolis di bagasan nguluna. Apakah itu indikasi, bukan indikasi bahwa roh Tuhan sudah sedang bergerak dan meninggalkan dia? Saul ada faktanya. Itu makana manginang unang tabereng aku punya tondi, aku roh. Lagu sekolah minggu do. Na relevan tu sih. Bila roh Allah ada di dalamku, ku kan menari seperti Daud menari. Ya, dia menari, ada ungkapan sukacita, ada semangat untuk melakukan yang baik. Jadi Allah nasotari do todii dan dia bergerak. Hati-hati bagi kita yang beriman. Jangan-jangan, saya pakai istilah jangan-jangan. Hea do amata muruk tunata, manang suguru hanya amata tunata. Hea, jangan-jangan. Hea do ina, aka ina muruk tu amata na manang dang lomor hana tunata. Hea, tapi jangan. Itu makana istilah
todi bisa saja kita sedang ditinggalkan roh Tuhan amanginang. Ai halak na mian todi di ayat walu dokon ale dung ro ibana ajaran nado portibion taringo tu dosa. Berarti orang yang disapa saur di todi berbadia di boto dosa. Dia tahu mana dosa, mana tidak dosa. Mau dalam bahasa Indonesia dokon menginsafkan dunia akan dosa, kebenaran dan penghakiman. Gabi di boto dosa do manangdang na niulanai do naneng ulonna. Dia punya pikiran yang terang karena sudah dikuasai roh. Dan gabi lomo-lomona kebenaran itu juga punya patron, punya barometer. Apakah kebenaran itu untuk kebaikan atau tidak? Sudido kita memiliki hasil tongan amang. Kita sama-sama benar. Uruk matuhamu. Na berbadai pe ala na merasa citong do na duon. Kalau ada merasa oh iya aku salah, nggak minta maafi. Ale ala na merasa benar. Hedo kita berbeda kan? Hedo. 3 hari mah kita berbeda sedari rupaning. Manang 3 hari mah. Tetapi karena kita merasa benar. Odo, ho, namusik. Karena tidak ada yang merasakan kesalahan. Saya tidak salah kok, saya benar kok. Itu sebabnya manginang molo halak nong mian todi di bagas nguluna di boto ma dosa, batas-batas dosa, di boto ma ahado dosai. Jadi diulah do manangdang. Gabi taboto ma hasitungan na sitong. Aya dong do hasitungan na so sitong. Adong, ali taboto ma. Ala suara ni tod dinakin tu hita. Jala di boto ma bahwa dung adong tod di bagasan ulang. Oh iya, dia sadar. Oh iya, ada roh Tuhan. Atong sukun tod dini di mata. Ada semangat bagi orang yang hidup dalam roh Tuhan. Songon epistel tanakin ate. Ditaringoti huli-huli kan? Di Hesekiel, bering Hesekiel huli-hulion. Hala Israel don. Artinya tidak ada harapan lagi. Tetapi karena ada roh Tuhan, huli-huli nong masa kipe, boydo mula mangulu. Ala ni todi ni dibata. Napatuluhon, naparpudi, halak namian di bagasan todi, adong ma hamu baon. Didok dia 10 tulu alai dung rotot di hasitongan na didok odeng togi hononido hamu tu bagasan nasa hasitongan aidang adong si hatahononna sian sadirianna na biniginaido ni hatahonna barita hononna do tu hamu naneng masa dope pasangapon na do au ai jaloon na do na diau loh mamarita hossa tu hamu saluhut na diamai na diau doi ubah na hudok jaloon na do na diau loh mamaray sahotta tuhamu. Ada perubahan bagi orang yang hidup dalam roh Tuhan. Molo adong dohamu bauta di ayat di 2 Timotius sada ayat 7 dilokon ay dilo debatado tu hita tod dihagugoon tod dihaholongon todi pangarajayo diri dada todi hatahuton. Beranilah untuk merubah menjadi baik. Saya margugu mahita ate tiup todi tiup hatani Tuhani. Asa marlapata kita narutu garijon, asa marlapatan na keruas madohoti ibadah live streaming mon. Asa marlapatan hapor syotay. Asa margugu hita tiup todi tangihon todi ay todi do todi debata marhiti todi na do mamakulingi hita dang tarbek kita bi mabigi secara visual langsung langsung di video debata tu hita marhiti todi na tatiup me jala mangulu mahita disi ay ido pangapul dohot na marguguh kita dohot pasitokon hapor syotay matang yang mahita
Tuhan molate ma di pasat rohanami. Nunga hutang ho kami hatam. Napai ngotok kami pakorhon itod di porbadia. Naung saor Tuhami. Ngamasay na julu Tuhan. Alay na mangulu dotod di i. Ay hodoi. Di baheni ajari mahami. Maniup tod di i. Asa hubigi hami, hutangyo kami, pakuling ni tod di i Tuhami. Asa unang lebahami, di suara-suara ni Portibion, nang suara ni hadirion nami, roh hadiri nami, alay na yung matod di porbadia, naung saor Tuhami i, naung mian di hami i, toktong hutangyo kami, jala hutiup kami. Alay Tuhan di bata, urupi mahami, mangulu di bagasan todimi, asa terbaik kami Tuhan mamarangehon akan nadinggan, mamarangehon akan nauli, hobar tulomo ni roham. Dau mabada siya kami, dau makaparsalisian, molotumpe adong perbedaan, boy ma di bagasan hadingganon, di bagasan lomo ni roham, hupasiduk kami aka perbedaan ini. Di rumah tangga nami, di inganan parkarejuan nami, manang di dia pe hami maringanan nang di huriamon pe. Asa suara ni tod di i, toktong. Hutangyo kami, jala hutiup kami di bagasan gulu namion. Pasu-pasu mahami, nang sudiru asin huriam. Namek-mek nama gudang satu nama tua. Diakka pakubasion manang di ulaun nami, kegiatan nami sa luhuk na Tuhan, manang ahape. Diakka yanakon nami na marsikola, di hami akan na mangula ka ulaun nami. Songon atoras hami, songon ianako kami, songon toddong hami, songon dongan hami, songon ale-ale hami, manang songon dia be hami. Toktong maniraho ni toddim hami, marparsauran, asa jupang lasini roha di hami Tuhan. Ay ido nahugil hami, diganup akka pakubasion di ulaun nami, manang di dia behami, jupang madame do las ni roha. Apuli akan namarsak namarsitaonon ala ni parsirangan ni hamateani, pamalung akan namarsahit, dehon gugu di akan nagale, jala papos roha ni akan namarganggu ni roha. Jala patuduhon halak na say mangulului, narikot di nguluna, manang nahapet. Manang narokap, manang parkarejuan, manang nahayipason, manang ahabe Tuhan. Sayho manapatohohon sa luhuk na. Ay guru di horo sa luhuk na Tuhan, jala tarpatu pahodoy. Di bahini Tuhan, ilik-ilik nami tu adopa mo marhiti na hutaringoti hami, hupestaho kami hasasor ni todim tu hami. Asiruham pasikop ngulu nami, asa sikop ng pamujon nami diho. Di bagasan Kristus Yesus jalo mahami. Amin. Tapasahat mapiliata, hut maret di mahita.
yakon ma pilihan na tapapungon. Ali di batama namin na di banua gijang, hodo harorowan di saluhut silehon-lehon na dinggan doh nasa ulibasan na mauli utus. Upasatami masan ni lohon mi tuhami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabi uap na hucus di julum. Pasu-pasu medjala ramoti asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajau muri tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami gudang ni silolehon mi tuhami. Asalam gir-gir hay mandok mauliate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tuhan di batama nami nasotarasam dugu dang di senol lehon mudihami todim na badai di lehoko tuhami jol masungombo pihami na leon na umar gaido di lehoko tuhami jala gubudang duisian portibion dohot sian pangisina sudi on pemoleati marohanami jala pujon nami ho alani sudi habal gaun dot hamuliomu nong pinapatarmu tuhami saya lehon mato di perbadia tuhriam akana ulu manghiuton Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami asa diajari dijerajai, dipatiur, diperbadiai, jala dipatok tong hami mian di barita na ulii. Aliton di perbadia. Saya pasada mahuriam napi na pungu-pungumi. Asa masih jaloan, jala masih haolongan. Songon akaruas ni daging ni Tuhan Yesus Kristus na badiai. Sondangi jala patiur mahami. Asa hutadahami akadu sa nabalga do na met si pasidingon nami. Saya buas mahomane sa dosa nami. Asalam badia jala ibaru hami ganum ari. Asa terbaik kami sahur di bagasan huria na badia na sasadai. Saya ordihon jala padu muhami tu amai. Asa pos rohanami madok amanami di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Saya tabay sila leon tu huria. Asalam gadda torop ni aka perbarita na uli. Doho pangajari doho para siroha. Na mamaritahon habal gomu di portibion. Saya sodangi jala pasu-pasu sudi parpunguan ni halak Kristen di gereja. Di parsikolaan nang di bagasan Nabi. Asa tahu nasida sahur tu parpunguan sugut. Saya sungguli akan natarpodong. Jal pargugui akan nagale. Saya songgoti ma akan nanyang do natakang marroha. Asa ditinggalon nasida hajahaton Nabi. Saya parrohai akan nabujuk roha. Jala apuli akan namarsak do nadangoli. Asa unang di rupa-rupa portibion akan namanguluiho. Saya tatap natargogot. Dohot na pinaburu-buru ni halak ala ni haporsyaon di Tuhan Yesus. Saya ajari nasida maralus asamian maho di bagasan nasida. Saya ramoti mapikiran ni akka panggonggomi panguhum dot akka raja. Asa tigor uhum nasida. Jala asa dihabiri nasida ari paruhuman sugut. Saya patugu haporsyaon nami. Asa toktong hingot kami naung sisa dosa nami. Jala bonomu hami tuhanguluan sugut. Saya sungguli pakirimon na mangulu di hami. Asa pos rohanami nang pemalaki dagingon. Pangulumu do muse asa mulak kami mardira di bata ama marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami alia manami na di banua gijang saya pinurbadia maguarmu saya ro maharajonmu saya saut malomone roham di banua tungaon songon na di banua gijang lehon matuhami sadaron hanguluan siapari si sama dosa nami songon pandesa nami di dosa di longan namar dosa tuhami unak kami togihon tu panguncunan palua mahami sian pangago. Pasu-pasu siang Tuhan di bata.
Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di soddakon Tuhan de batama bohina tuho, jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho, jala di pasar hon madamena tutodim. Amen. Hamuna manami nanami, hami parhalado nama kubasi hurat tadi ibadah pukusada. Pasahaton tu hita selamat hari Minggu madi hita salutna di batama masu hita. Horas.